Dziwe Online TV, mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene muli, kumene inu mukumvera programu yathu imeneyi imene timatha kumayika pano pa channel cha Dziwe Online TV. Cholinga cha channel chimenechi ndikufuna kudziwitsana zinthu zimene zikuchitika mdziko muno. Mdziko muno monga ngati dziko mumakhala zinthu zochitika zambirimbiri zimene mwina sitingathe kuzimvera mwakanthawi imodzi, komano timatha kumvera mopatsirana kuti mwina uthenga umene tikubweretsa pawo wina wake waumvera kale, izo zilibe ntchito iyayi, komano tikupangira kwa munthu amene sadaupeze uthenga umenewu. Ndiyeno uthengawo ukuchokera ndithu kwa ma concerned citizens amenewa ndithu amene akudandaula mmene malamulo dziko muno akuyendera. Iwowatu akupanga claim kunena zoona kuti malamulo a dziko lino sakulemekezedwa iyayi, kotero kunena zoona kuti akukhoti akunena zoona kuti akhale anthu oyambirira kulemekeza malamulo a dziko lino. Iwo apanga state out nkhani yokhuzana ndi chisankho chimene chidachitika mu 2019 chija, akuti chimenechi ndiye chiyambi chimene chinganene kunena zoona kuti malamulo mdziko muno akutha kuphwanyidwa. Ndiyeno ino sindikufuna kuti ndikulongosolereni zinthu zimene zikupezeka mu clip imeneyi, mu voice note imeneyi, koma ndikufuna zoona kuti inuyo panokha mumve, muyimverere bwinobwino mofatsa ndithu. Amalawi, ndikukupemphani zoona kuti voice imeneyi muyimalize mpaka kumapeto ndi cholinga chonena kuti tithe kuphunzira zinthu zimene akufotokoza mkuluyi. Ine ndaziona kuti zinthu zimenezi ndi zofunikira kwambiri kuti tithe kugawana pano, ndipo inu musachite ulesi, yambirani poyambirira mpaka na kumapeto kuti mumvesese bwinobwino komanso kuti muphunzire zimene zikuchitika mdziko muno. Dziwe Online TV, khalani pompa kuti mumve zimene mkuluyu watitengera. Ndikupereke moni kwa ma comrades nonse, ma compatriots across media, concerned citizens of Malawi in diaspora, komanso concerned citizens of Malawi kwathu ku Malawi. Ndikupatseni moni lelonso kumawa kuno. Lero ndi pa 3 April 2024. Ndabweranso ndithu ine wapampando wa bungwe limeneli, ndipo dzina langa ndine Chris Bulakwacha. Ndikufuna ndikulandireni Malawi ku program yathu ya lelolo ndithu, pamenenso tikukhala pamodzi, tizikhala ndithu pamodzi nkumauzana zinthu ziwiri zitatu zimene tikuziona kuti ndizofunikira kwambiri kuti Amalawi azidziwe. Ndipo mu nthawi zina adzibwera pano ndi alembi a bungwe lathu, a Secretary General Comrade Willie Nyirenda, komanso nthawi zina abweranso ndithu akuluakulu ena. Alipo ndithu akuluakulu angapo mbungwe limeneli, alipo ndithu akuluakulu ndithu michonya mizwanya ya dziko la Malawi amene titakhala pansi ndikuwunikiranso bwinobwino kuti ndi chifukwa chani dziko lathu la Malawi lasankha kuyenda njira imeneyi, njira imene ndiyotsutsana kwambiri ndi malamulo athu akulu a dziko amene pa Chizungu amati Constitution of the Republic of Malawi. Ndiye ife mwachidule ngati bungwe, nkhani yathu yaikulu kwambiri apa imene tikuyenera mobwerezabwereza ndipo tikufunanso kuti tibwereze pano ndiyonena kuti malamulo athu a dziko lalikulu, malamulo athu akulu a dziko akupereka mandate kapena kuti akupereka mwayi kwa president, vice president, komanso ma members of parliament, ma MP athu, aphungu, komanso ma ward councillors akasankhidwa pa chisankho chapatatu ndikulumbiritsidwa, nthawi yawo yokhala mu ofesi ndi zaka 5 basi. Ndipo zaka 5 zikatha, malamulo athu akunenetsa kuti Amalawi kapena kuti amene ali woyenera kuvota mdziko lathu la Malawi akuyenera kupatsidwanso mwayi uja woti asankhenso anthu ena woti alamulire m'maudindo osiyanasiyana kuyambira pamenepo for another 5 years. Zili ndi Amalawi kubwerezanso munthu amene amalamulira zaka 5 zadutsazo, ndiponso zili ndi Amalawi kusabwereza kapena kusankhanso anthu ena anyuwani atsopano woti ndithu apitirize kulamulira dziko la Malawi. Izi zitengera ndi kufuna kwa Amalawi malinga ndi performance kapena kuti kagwiridwe ntchito ka anthu amene anali pa mipando imeneyi, kapenanso zimene angalonjeze anthu ena atsopano amene akuyenera ndithu kutenga mipando imeneyi kupita nayo patsogolo. Lero tabwera pano chifukwa chonena kuti Makhoti athu aku Malawi anasokoneza malamulo akulu a dziko mu chaka cha 2019 kufika mu 2020, pamene kunali Constitutional Court judgment imene inapereka ma suggestions ku Nyumba ya Malamulo, kapena kuti ma advices, ngati malangizo, kulangiza Nyumba ya Malamulo kuti asinthe lamulo lina mpaka na awonjezere ndithu chaka chimodzi ndi miyezi 4 kwa anthu ena. Izitu ndi zotsutsana ndi malamulo akulu a dziko lathu la Malawi. Kuchoka mu 2019, mu May 2019, mmene ma MP amene alipo lero adasankhidwa kukhala pa mpando, kudzafika mu September 2025, date imene a Malawi Electoral Commission anakhazikitsa kuti chisankho chinanso chapatatu chichitike, pakati pali zaka zokwana 6, zisanu chimodzi komanso miyezi yowonjezerapo 4. Pali zaka 6 ndi miyezi 4 imene ngatidi chisankho chidzachitike mu 2025, ndiye kuti anduna amene alipo pano, makansala amene alipo pano, adzakhala kuti akhala pa mpando wawo kwa zaka 6 kuphatikizaponso miyezi 4, 6 years and 4 months, pamene malamulo a dziko akunena kuti udindo wawo ndi wa zaka 5. Kodi zimenezi makhoti akuzitenga kuti? Zimenezi makhoti akuzitenga kuti? A parliament, ma MPs ku parliament, a speaker ya Nyumba ya Malamulo, makansala, makamaka tinikambe za phungu chifukwa ndi amene anakasindikiza zimenezi ku Nyumba ya Malamulo. Iwowo ndi programu iyi ndi yawo, akhala akulandirabe ndalama za boma, akhala akudyabe zambiri zimene zimayenda limodzi ndi ma package angati ma salaries awo, kuonjezera chaka chimodzi ndi miyezi 4. Ndi chifukwa chakenso zimene zitafika ku parliament, advice imene itachoka ku court kupita ku parliament, anthu asanavutikenso ndi kukhala pansi kuti akambirane, afufuze, aone kuti kodi zimene zizi ndi malamulo athu a dziko zikugwirizana, sadakhale nthawi imeneyo, chifukwa iwo anali ma first beneficiaries. Apapa pachizungu amati there was a conflict of interest. Tikumuuza munthu kuti aweruze milandu yomwe iyeyo ndi olakwa. Makhoti amakana zimenezo. Munthu olakwa sazigamulira mulandu wa iyeyo ya mulandu. Ngati ineyo Bulakwacha, ngati malume wanga kapena bambo wanga ndi judge kandi magistrate ku khoti ina yake, ine ndakalakwa kwina kwake kumene kuja, mulandu umenewu oweruza sakuyenera kukhala malume angawo kapena bambo anga, chifukwa ineyo ndi mwanawo. I'm directly related to this person, to the magistrate, to the judge. Therefore judge amene ujayo sakuyenera kugwira milandu ya ineyo, ali conflicted already. Before mlandu uja ufike pa khoti, kuma judge amene ali kandi magistrate amene ujayo ali conflicted, nde sakuyenera kugwira, kuyendetsa milandu ya ineyo ayi. Timapanga amayenera amene uja achoke, abwere jaji wina amene akhale neutral. Nde tinapempha ifeyo anthu aku Nyumba ya Malamulo, khoti linapempha anthu aku Nyumba ya Malamulo kuti akambirane zoti akhalebe akugwira ntchito kuwonjezerapo chaka chathunthu ndi miyezi ina 4. Kodi Amalawi mukuganiza kuti aphungu a Nyumba ya Malamulo athu a dziko la Malawi ndi dyera lawo limene lilipoli angaziyike okha pampeni ndikunena kuti aya, malamulo athu sakutero, tiye tisazikundikire chumachi? Nzosatheka. Taonani lero ku parliament kuli bill akuti age limit bill imene ikubwera ndi anthu ena ake osadziwika bwinobwino. Ya Malawi muli nkhani zambiri zofunika kuti zikonzedwe. Bajeti ya dziko la Malawi imene yadutsa panopa kumeneyi simayenera kudutsa ngati aphungu athu ali oganizira anthu awo amene amatuma ku madera awo osiyanasiyana. Allocation ya ndalama za mubajeti imene yadutsa kumeneyi, kukanakhala kuti aphungu amene tinawo ku Nyumba ya Malamulo ndi anzeru, sakadayilola bajeti imeneyi kudutsa. It needed to be further scrutinized ndikuona kuti kodi allocation kapena kagawiro kathu ka ndalama mu bajeti imeneyi kakugwirizana ndi mmene lili dziko lathu la Malawi. Ndiye lero tikukamba izi. Nkhani iyi inasokonekera kwambiri. Malawi Electoral Commission, chairperson wa MEC ndi judge, ndi munthu wophunzira kwambiri. Za malamulo akuzidziwa, koma atangolandira instruction yonena kuti Malawi Electoral Commission akonze kalenda ya chisankho, sadafunse zambiri yayi, sadawunikirenso malamulo a dziko akuti bwanji. Anangofikira nawo popereka date ndikuwonjezeraponso pa 6 years ija, kuyikaponso miyezi ina 4, chifukwa kudzafika mu May mu 2025 tamaliza 6 years. Now from May ndi June, July, August, September, pa 25 September, that is 4 solid months imene tikuwonjezeranso pa chaka chimodzi chimwe chaphwanya kale malamulo a dziko chija, tikuyikaponso 4 more months, kukhala ngati 6 years ndi miyezi 4. Amalawi, izi tisavomere. Uku ndikutibera masanasana, dzuwa lili phu likuswa mtengo. Tisavomere zimenezi ayi, tisavomere zimenezi ayi. Mu chaka cha 2012, Profesa Bingu atatisiya, mzimu wawo use mumtendere, Mayi Joyce Banda anakhala president. Nawonso analumbiritsidwa before kukhala president. Ndi udindo kapena ndi malamulo a dziko amene amakambira kuti usanakhale president umayenera ulumbire, ndipo analumbiritsidwa. Koma atalumbiritsidwa adagwira ntchito yawo kwa zaka 2 basi, chisankho china chinabweranso. Apatu nkuti patadutsa zaka 5, kuyambira mu 2009 kudzafika mu 2014, zaka 5 zatha. A Joyce Banda, the former president, sanakakamire pa mpando kuti yayi, poti ndalowa 2 years yomweyi, ndiye nanso ndiye ndimalize 5 years kuchoka tsiku imene ndinalumbira lija. Ayi, adalumbira kupitiriza udindo umene adausiya Professor Bingu wa Mutharika, may he so rest in peace. Now chachitika ndi chani apapa pa 2019 2020? Udindo umene anauyamba a Professor Peter Mutharika ndi a Everton Chimulirenji, umene adadza ujoyina a Lazarus Chakwera ndi a Saulos Chilima mu 2020, umene ukuyenera kutha mu 2024, akuti mpaka na udzafike mu 2025 mu September. Chifukwa chani? Pamenepo ndi timapita ku khoti kuti kalandire chigamulo malinga ndi nkhani imene zayendera. Koma ndizoona, tivomereze kuti nthawi zina judgment kapena kuti chiganizo cha khoti chimatha ndithu kukhala nawo ngati malamulo a dziko, chimatha kupangidwa kukhalanso ngati lamulo la dziko. Komatu tidziwenso ichi Amalawi, kuti si chiganizo china chilichonse chimene khoti limapereka chimene chimakhala cholondola ayi. Ziganizo zina zimene khoti limapanga zimakhala ziganizo zotsutsana ndi mmene zinthu zikuyenera kukhalira, ndipo munthu olakwiridwa kapena ogamulidwa akachita apilu, akapita kukamang'ananso khoti lapatsogolo lapamtunda pake, zimakhoza kupezeka kuti chiganizo cha khoti chichi chinali cholakwika, ndipo chiganizo chinanso chimapangidwa moyenerana ndi mmene zinthu zikuyenera kukhalira. Ndiye khoti lisamaopseze anthu ayi, majudges asamaopseze existence ya anthu ayi. Ntchito ya majaji sikukonza malamulo, koma kutanthauzira malamulo kuti lamulo likuti bwanji. Ife ngati nzika, chifukwa choti sitonse amene timaphunzira za malamulo, sitingadziwe bwinobwino kuti kodi lamulo ili kutanthauza kuti chani. Ndi makhoti aja alipo kuti majaji ndi mamagistrate atanthauzire lamulo zimene likukamba, ndipo malamulo aja amapangidwa enforce, kapena kuti anthufe timakakamizidwa kuti tisatire malamulo ndi mabungwe ngati ma state security agency, ngati apolisi ndi ena otero, amene amatilimbikitsa kuti titsatire malamulo. Tikaphwanya lamulo, amene aja ndi amene amatitenga, ndipo akatitenga amakatisiya ku ma holding cells, ku ndende zawo zoyembekezera kuti khoti likatanthauzire mlandu wathu uja ndipo likatigamule. Koma si chigamulo chilichonse chimene khoti limapereka chimakhala cholondola kapena chimakhala choyenerera ayi. Izi zachitikapo kambirimbiri. Mwachitsanzo Amalawi, ndikutengeni mbuyo pang'ono. Pali mlandu umene analakwa ena anali amagwira ntchito ku National Food Reserve Agency, ndipo khoti loyamba linagamula kuti anthuwa akhale pa suspended sentence ya 3 years, kusonyeza kuti sakagwira ndende koma akhala panja kwa zaka 3, asachitenso mlandu uliwonse wofanana ndi mlandu umenewu. Ndipo osuma mlandu umenewu anakamang'ananso ku khoti lina kuti no, chigamulo chichi ifeyo sichidatisangalatse yayi, ndi anapanga apilu pa Chizungu. Ndipo ku khoti la apilu kuja agamula kuti anthu awawa kumene kuja atembenuza chigamulo choyamba chija choti anthu asakhale mu ndende chija, achitembenuza kunena kuti anthu akhale mu ndende 12 months. So tione pamene papa, sikuti chigamulo china chilichonse cha khoti chikuyenera kutengedwa ngati ndiye mapeto a zonse, ayi. Chiyembekezo chimakhalaponso. Alipo ena amene apapa akunena kuti nkhani zathuzi sizikumveka, nkhani zathuzi tachedwa, nkhani zathuzi kazikutani, izi ndizi, iyayi, akutumani, iyayi. Awo ndi maganizo anu, ndi maganizo anu nanunso, ndi pamene mwayima ndi magalasi amene mwavala. Magalasi mwavala inu ndi amene tavala ife sakufanana, ndi osiyana, kotero kuti zimene tikuona ifeyo pa angle imene tili ndi pamene inuyo mwayima, pakona pamene mwayima inuyopo, sizingakhale zofanana, iyayi. Koma mukasuntha, mukatipezanso ife pakona imene tayima pano ngati Cosmadia, mukaonanso zinthu zimene tikukamba ifeyozi from our perspective, from this angle that we are standing in, mutivomereza ndipo muthandizira ndi nzeru zanu komanso upangiri wanu. Amalawi, ndikupempha kwa Amalawi tonse, timagwirizana, ndife amodzi, timakonda dziko lathu la Malawi ndipo sitingalisiye likuwonongeka. Ndipo izi sikuti zikuchitika chifukwa choti anthu akulira, kapena kuti shuga wakwera, kapena kuti shuga watsika mtengo, kapena kuti petrol sakupezeka, kaya fuel akupezeka ochuluka mwa mtundu wanji. Izo zilibe kanthu. Dziko liyende bwino, lisayende bwino, koma malamulo a dziko amene tinakhazikitsa tikuyenera kuwapatsa ulemu ndi kuwapanga practice, kuwachita moonekera kuti tikutsatira malamulo a dziko. Ngati malamulo sakutisangalatsa, let us not use the back door kusintha malamulo aja. Tiye tipite ku nyumba ya malamulo kumene tinakakumana mu 1994 ndikukonza malamulo amene alipo pano pawa. Tinakakumananso kumene kuja mu 2006 ndikupanga amend, kukonzanso malamulo, kuona pena kusintha pamene sipakugwirizana ndi modern society ndi pena ndi pena. Ngatinso zativuta lero kuti malamulo sakutithandiza, let us go back ku parliament kuja, ku House of Lords, osati tikasinthe malamulo mu court here, ayi. Kodi kupanda anthu kukasuma ku khoti nkhani za milandu zimene zizi, makhotiwo akanasintha bwanji malamulo amene aja? Akanakasinthira kuti? Where would we be today if it wasn't for this case, this electoral court case? Akanakhala Achilima ndi Achakwera sana akasume, UTM ndi MCP ukasuma ku khoti kuja nkhani za chisankhozi, akanangovomera kuti apita Mutharika awina ndi achiwiri awo Achimulirenji awina. Malamulo awawa anabweretsa akhotiwa amene anakapangidwa rubber stamp ku parliament, bwezi ali kuti? That is my question. Ndiye Amalawi tonse ogwirizana amene tikulikonda dziko lathu, let us come together. Tikupempha ma civil society organizations amenenso mukumva nafe mofanana, ma lawyers osiyanasiyana alipo, ma lawyers amenenso nanu mumalikonda dziko la Malawi. Sitikukamba za maloya amene ni makhuluku, iyayi. No, we are talking about patriotic citizens of Malawi amene akulikonda dziko lathu la Malawi. Tithandizeni ndi nzeru zanu, advice yanu ndiyofunikira. Ife tilibe ndalama ya, sife olemera ya, kapena kuti ndife otchuka, ayi, koma tikufunitsitsa kuti chilungamo chiyende ngati madzi, chilungamo chiyende ngati madzi, malamulo a dziko lathu la Malawi agwiritsidwe ntchito monga mmene alili. Ndipo tikafuna kuwasintha, tisagwiritse ntchito tima room tima ku toilet kapena ku ka bedroom ka munthu wina wake, kuti kumene kuja kunde kuchokereno nzeru zokasintha malamulo onse basi pambalambanda kungofika, "This should be done in this way from today," kumapita kutsogolo. Ayi, ayi. Ma former presidents a dziko la Malawi, former heads of state, tikupemphani. Olemekezeka Dr Bakili Muluzi, kumene muliko mutimve, awa ndi maganizo athu. We need your support in whatever form and shape. Former president, former head of state Professor Peter Mutharika, kumene muliko mutimve ndithu uthenga umenewu ukupezeni, comrade president. Former president Madam Joyce Banda, wherever you are, uthenga umene ukupezeni, tithandizeni, tithandizeni. Ma international organizations, tipanga uthenga umene usupite, mukhale muchizungu, upite pena paliponse. Ndipo kumapeto kwenikweni apa, Amalawi, ndifuna ndikupempheni kuti ifeyo zolinga zathu, ngati njira zonse zimene tazikonza ngati Cosmedia, takonza kuti boma la Malawi litimve. Achifundo Kachale judge ku Malawi Electoral Commission, mutimve zimenezi ndithu. Chief Justice Rizine Mzikamanda, honorable, mutimve kumene muliko, nkhani iyi ili m'manja mwanu. Ngati sizikonzedwa zimene zizi, ifeyo sitilolera kuti our constitution should be circumvented. Sitilola zimenezo, yayi, sitilola zimenezozo. Pakhalenso ndithu kuwunikira bwinobwino apapa. Ma areas ena ambiri a judgment imene jayo akuyenera kuti akonzedwe molemekeza malamulo a dziko, at least. for now, only until we decide to go back to the National Assembly kapena ku House of Lords, komwe tingakasinthe bwinobwino movomera. Ndipo nthawi imene pasakhale kunena kuti ma MP amene azipanga zimenezo ndiye akhalenso ma direct beneficiaries ama outcomes za zinthu zimenezizi. Pamenepo, that is where we're having differences, and we are not going to live to watch or spectate. We can't sit in the terraces ndikumaona zimene zikuchitika motere chonchi as if we are or we have become a banana republic. Sitilolera zimenezo yayi, sitivomereza zimenezo yayi, ndinene pano. Ndipo kumapeto kwenikweni ndikufunanso ndibwereze kuti ife ngati Cosmedia concerned citizens sitikusapota chipani china chilichonse ndipo sitikuyimirira chipani china chilichonse. Palibe chipani chimene chingaganize kuti mwina tikuchimenyera kampeni, ayi, palibe chipani china chilichonse. Ndipo mu bungwe lathu muli anthu azipani zonse za ku Malawi. Kuli anthu ena atu a MCP ambiri amene tinawo mu bungwe lilisi, nawonso sakukondwera ndi mmene malamulo athu tinapangira pamenepa. Tinawo limodzi, tinso ndi anthu ambiri azipani zosiyanasiyana zonse za ku Malawi, tili nawo ndithu, amenenso nawo akuona chimodzimodzi ndi monganso mmene ifeyo tikuonera. Ndiye ndimalize apa. Kumaliza kwanga nkonena kuti Malawi Law Society, tithandizeni, muli ndi udindo waukulu kwambiri otiunikira pa nkhani imeneyi. Mwamsangamsanga muunikire dziko lonse la Malawi. President wa Malawi Law Society, wolemekezeka Patrick Mpaka, uthenga ukupezeni, tithandizeni before we get to May 2024, chifukwa tikunenetsa pano motsindika kuti tikafika pa 21 May popanda response ina iliyonse yovomerezeka bwinobwino, we are going to render the entire country ungovernable. Tikutseka dziko la Malawi. Tikupempha Amalawi atuluke kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa kuti tikatseke parliament yathu. Parliament si nyumba ya president kapena ya phungu, ayi, ndi nyumba ya Malawi, ndi nyumba ya Malawi yomangidwa ndi ndalama zawo za Malawi. Tikukayitseka imene chifukwa ife tikudziwa kuti udindo wanu ku National Assembly, mayi Catherine Gordon Hara, ngati speaker wa National Assembly, mudziwenso ndipo mumve zimenezi kuti udindo wanu ukudzatha pa 21 May mu 2024. Ndiye zili ndi inu ndi a Chief Justice and the President of the Republic of Malawi, zili ndi inuyo kuti mukonzeretu ndondomeko padakali pano za boma logwirizira. Ngati simukufuna kutero nthawi idakalipo, dziwani kuti ntchito yanu ikudzatha. Tikutseka parliament, tikukatsekanso Capitol Hill, tikutseka malo amene wawa. Minister, president, vice president, member of parliament, mukuyenera kunyamuka mupite ku nyumba kuti mukapume, mukapange zinthu zanu. Ndipo tizapempha Chifundo Kachali, chairperson wa MEC, kuti ayambe ndondomeko. Ndipo akanayambiratu izi padakali pano zidakatithandiza kwambiri, komano adzapanga makhamani chifukwa there will be a demand for fresh elections to be held, tripartite elections to be held, makansala, ma members of parliament komanso president ndi running mate wake. Amalawi adzasankhe. Zili ndiwo kubwereza amene alipo pano pawa, zili ndiwo kusankha ena, kaya zili ndiwo kusankha Chikomeni Chirwa, wina aliyense amene Amalawi angafune. Koma tikufuna new dispensation tikamafika kumapeto kwa May. Ndiye tikamazatseka dziko, musazadabwe, musazadabwe. We have been here, takufotokozerani nkhani zathu apapa tsiku na lililonse. Towards this coming weekend, we are going to make this message reach out to the entire world kuti dziko lonse liziwe, kuti tikamazamba ma programs athu on the ground anthu asadzadabwe, azakhale akudziwa kuti pali group of Malawians, concerned Malawians, amene they have been trying to address zinthu izi zimene akuziona iwowo kuti sizinalongosoke, koma sadawamvere kuti athandizike. The shutdown will be effected immediately after the 21st of May. Tikupanga arrange zimenezozo ndithu, and sitikuopseza wina aliyense, ayi. Ndiponso uthenga uwu sikuti ndoti wina wake anjenjemere nawo, ayi. Nzotheka kuti mwina ena akhoza kumaona ngati kuti ifeyo ma objectives athuwa tikufuna tiachotsere iwowo chakudya pa tebulo, ayi, sizili choncho ya. Ife cholinga chathu ndi kutsata chilungamo, kuyima pa chilungamo ndi kuchita chilungamo. Muli ndi mwayi wokhala ndi maganizo anu, musemphana nazo izi. Maganizo anu, mugwirizana nazo izi? Ndi maganizo anu. Mu democracy aliyense amakhala ndi mwayi woganiza monga mmene akuganizira, komanso opanga follow up pa zinthu zimene akuziona kuti sizikulongosoka, ndipo kumapeto kwake amatha kudziwa chenicheni. Koma by the end of the day ndi majority decision imene imachita prevail, kapena kuti imene imayenera ndithu kutengedwa ngati mandate, imene opatsidwa mandate yoti apitirize zoyenera kuti zichitike. Ndiye ndikuthokozeni kwambiri pomvera audio yayitali kwambiri ngati imene iyi. Pali ma messages amene akuyenda pali audio ina imene ikuyenda, komanso ndi message ina yake imene ikuyenda, imene tikupempha chithandizo chosiyanasiyana kwa Amalawi amene angafune. Sitikulimbana ndi wina aliyense yayi, koma Amalawi amene angamve mumtima kuti tiathandize akuluakulu awawa. Pali ma account numbers aku Malawi, pali ma account numbers ena aku South Africa. Ma diasporans onse, kaya kuli ku Israeli, kaya muli ku United States, kaya muli ku Britain, kuti kwina kulikonse, tumizani ndalamazo mu account ya ku Malawi imene ikupezani nthawi ina iliyonse ndithu. Tithandizeni. Komanso we don't only need your financial support, legal representation, maloya amene mungathe kuti kutiyimirira, amene tili nawo mdziko la Malawi, patriotic lawyers, please come forward, come forward, speak to us. Ma freedom fighters ena onse, ena amene mukuwazunza ku Malawi, aboni kali ndi ena otero, tikukupemphani kunena kuti ngati nkotheka tithandizeni pa nthawi imene tikupanga ma demonstrations iyi. Tonse tikakumane, tikakhale pansewu, ndipo tikapange moonetsetsa kuti chilungamo chatsatidwa, chilungamo chayenda ngati madzi. Wina aliyense amene ali patriotic citizen wa dziko lathu, wolikonda dziko lathu, tithandizeni, tijoineni. Tili ndi ma WhatsApp groups amene tikumatumiza ma communications osiyanasiyana. Joinani amenewo ndithu. Ma link tiyaponya malo ambiri. Aliyense wofuna, zilibe sizachipani china chilichonse. A MCP, bwerani ngati simukukondwera ndi kuphwanya malamulo kumene kunachitika, kumene kukupangisa kuona kuti mpaka pano tizikhala tikukamba nkhani zizi. Come and join us, come and join us in solidarity in our pursuit to follow up on justice. Ndikuthokozeni kwambiri. Ine ndi wapampando wa bungwe la Cosmedia, Concerned Citizens of Malawi in Diaspora, komanso ku Malawi. Zikomo kwambiri. Adziwe TV amene mumatitsatira nthawi zonse, ndikudziwa kuti inu ndinu anthu amene mumatsata chilungamo, amene mumafunitsitsa kuti dziko lanu liyende bwino, amene simumafuna kuti mwina mwake anthu anu a fuko lanu azikhala akuvutika. Ndikudziwa zoona kuti mukudziwa chilungamo chenicheni kuti kodi nkhaniyi inu mukuiona bwanji. Tafotokozani mu comment section kuti kodi zimene wafotokoza mkuluyi, kodi akunena zoona, zoona kuti ma MP athu amene akupezeka mdziko lino la Malawi amagwira ntchito mofuna kuzikundikira, kapena kuti mozikundikira, mungofuna kuti iwowo ngati akupeza zinthu zabwino ndiye kuti kwa iwowo zinthu zikuyenda, sikuti ali pamenepo ncholinga chonena kuti mwina athandize Amalawi iyayi? Inu tikufuna maganizo anu, taperekani mu comment section imene ili m'musiyi. Osayiwala kupanga like komanso kupanga share kuti uthenga umene uthe kufikira anthu m'madera mosiyanasiyana, ndi cholinga chonena kuti nawonso athe kuphunzira. Ife apa taziphunzira pa Dziwe Online TV.